Hakha nat nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tutan Hakha nat nih thawng kan chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. CNLD CEC nih Pu Lal Muang Cung le Pu Tum Sang an phuah hna. Salai Ceu Bik Thawng rian phuah ding an halmi an cohlang lo. Tidim peng thonghnih kum 20 kum thimnak caah mezung hmunkua an hon chep lai. Thantlang CNLD in Pu Lal Muang Cung hmun ah Pi Chin Chin Pek Thang aa zuam lai. COVID-19 phihkhar ni caan thawn ṭhan a si. Cun a si khawh chung te inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang te i ṭawl ṭhan ding. Tualsung thawng ka rak chim lai. Chin National League for Democracy CEC nih Pu Lal Muang Cung le Pu Tum Sang an phuah hna. Salai Ceu Bik Thawng rian phuah ding an halmi an cohlang lo. CNLD party CEC nih July ni 11 ah Pu Lal Muang Cung le Pu Tum Sang cu party ṭuanvo ngeitu sinak le party chungtel sinak in an phuah hna i Salai Ceu Bik Thawng phuahpiak ding an halmi an cohlang lo tiah min langhter lo party chairman pakhat sin in July ni 14 ah kan theih. Salai Ceu Bik Thawng cu party CEC chungtel a si. Anmah nih phuahnak nawl an ngei lo. A phung zong a si lo. Cun rian in siseh, party in siseh, kan dinhter cangmi hna nih atu bantuk patung an dirhmi cu cohlan awk a si lo i a phung zong a si lo. Salai Ceu Bik Thawng kan dirpi le kan ṭanh hleinak a si lo. Khatlei ah Pu Lal Muang Cung le Pu Tum Sang zong cu party ah biatak tein thazaang a chuahmi an si ve ko. Asinain party nih kan ngeihmi phung an buar caah ngolter an si. Cucaah Salai Ceu Bik Thawng phuahpiak ding in an halmi cu kan cohlang lo tiah min langhter lomi party chairman pakhat nih The Hakha Post ah a chim. CNLD CEC nih cathanh an chuahmi chungah CEC nih Thantlang CNLD ṭuanvo ngeitu hna nih Hluttaw palai thimnak kong he pehtlai in zulhphung kan sermi an zulh lo caah kan cohlang lo. Party Chairman Pu Lal Muang Cung le Secretary Pu Tum Sang cu party ṭuanvo ngeitu sinak in siseh, party chungtel sinak in siseh kan dinhter hna tiah July ni 11 ah cathanh an rak chuah. Hi kong ah Thantlang CNLD nih July ni 33 ah cathanh pakhat an chuah ve. Cu chungah Salai Ceu Bik Thawng kong an ṭial chih. Cathanh number 8, Ceu Bik Thawng cu Thantlang Myone CNLD party member sinak in thonghnih kum 20 July ni 33 ah kan chuah. Thantlang peng ah CNLD party a hmunh chung candidate caah luhnak nawl kan pe ti lo. CNLD Bahu CEC General Secretary a sinak zong in kan phuahpiak hna seh tiah cathanh an ṭialmi cangriat chungah aa tel ve nain phuahpiak ding an halmi cu CEC nih an cohlang lo tiah kan theih. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding. Tidim peng thonghnih kum 20 kum thimnak caah mezung hmunkua an hon chep. A ra lai ding November ni 8 ah tuah dingmi thonghnih kum 20 kum Myanmar ram thimnak caah Tidim peng ah mibu in an um lonak ding caah tiin mezung hmunkua ah an chep lai i cun ramkhel party pasarih an i zuam lai tiah thawng kan theih. Tidim peng chung 2019 mipum ning in mezung hmun 131 lawngah hon ding in timhlamhnak an rak ngei. Asinain COVID-19 zawtnak ruangah hmunkua chep ṭhan an timh tiah theih a si. Tidim peng Election Commission zungtheng i lutlai Pi Cing San Kim nih mezung kan chep ṭhan caah mibu in um timi a um tuk theng ti lai lo. Kanmah rian ngeitu lawng si loin zaanghlei cawi in rianṭuan dingah minung zong kan sawm chap hna lai. Me cazin zong mezung kip ah kan langhter lai. Cun Facebook cahmai zong ah langhter a si lai tiah The Hakha Post ah a chim. Tidim peng chungah Khaikam khuapi hi aa telmi a si i me peknak nawl a ngeimi minung 60,000 leng an si tiah kan theih. Cun Tidim peng chung tutan thimnak ah ramkhel party pasarih ZCD, CNLD, USDP, NLD, UBP, UDP le tasa ngeih party hna an i zuam lai tiah thawng kan theih. Thantlang CNLD in Pu Lal Muang Cung hmun ah Pi Chinchin Pek Thang aa zuam lai. Thonghnih kum 20 kum Myanmar ram party tling democracy thimnak ah Thantlang peng CNLD in ramkulh number one ah Pi Chinchin Pek Thang aa zuam lai tiah thawng kan theih. Thantlang khuanu khuapa upa cheukhat le hawikom rual hna sawmnak in Thantlang peng ah i zuam ding in timhlamhnak ka ngei. Cun atu bantuk in an ka sawm caah kaa lawm taktak. Keimah leikap in timhlamhnak ka ngei lo nain atu ah sawmnak ka ton caah lakhruak in kai timh vemi a si tiah Pi Chinchin Pek Thang nih The Hakha Post ah a chim. Cun Pu Lal Muang Cung hmun a simi ramkulh number one ah kaa zuam lai. Pathian dawtnak thawng le mipi nan ka dirpinak thawng in teinak zong ka hmuh ko lai tiah zumhnak ka ngei tiah a chim. Thantlang CNLD in Chairman Pu Lal Muang Cung le Secretary Pu Tum Sang cu CEC nih nawl nan buar an ti caah July ni 11 ah rian in an dinhter hna, an phuah hna. Tikat belte cu ka ap rih lo. A ruang cu mizapi nih kan theih cio bangin atu lio Thantlang CNLD hi a buai pah rih. A van thian le cangka in ka ap colh lai. Khuanu khuapa hna duhpiaknak in thlacam bu tein kai tim ve. Teinak zong ka hmuh ko lai tiah ka zumh. A ruang cu a ka sawmtu le a ka fialtu le mizapi nan ka dirpi hrimhrim lai timi zumhnak ka nei tiah Pi Chinchin Pek Thang nih a chim chap. Pi Chinchin Pek Thang hi tlangcungmi party 22 funtommi NBF ah director le atu lio kan ram ramdaihnak i UPDJC le Union Peace Conference 21 Pinlung ah facilitator a ṭuan liomi a si tiah kan theih. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. A bik ah mask kan i ṭet hlan ah handshake in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i Minthur pung ah khan kan hlonh lai. E, mask kan i ṭet dih in khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai. Ramchung thawng ka rak chim lai. Thawngthanh, COVID-19 phihkhar ni caan thawn ṭhan a si. Myanmar ramkomh cozah ngandamnak tang um COVID-19 tawlrel phu nih July ni 31 tiang COVID-19 phihkhar ni caan an thawn ṭhan. COVID-19 zawtnak a karh ning kham a har rih caah COVID-19 tawlrel phu nih COVID-19 zawtnak runven, kham, phihnak dingah 2020 July ni 15 tiang phihkhar thanhmi cu 2020 kum July ni 31 tiang phihkhar ṭhan ding in Myanmar ramkomh cozah nih thawng an thanh tiah ngandamnak zung nih a langhter. Tutan Hakha Net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni Hlawn Sung ka si. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run inn te kha mun ko cheu lai khuazung.